Ende sian akka anak ni Sikora, dengan nai akka inganami ale Adonai Zebaot. Pola dolangan jalan maras rohaku di bain lunguna di akka alamani Adonai. Magolop-olop do rohaku do hot sibuku tu debata nama ngolui. Gari apuri jupangan jabu, jala leang-leang dapotan asarna, bai di ngana ni akka anakna padok. Akalanggatan pambelia tuho ale Adonai Zebaot rajaku dohot debataku. Maktua ma akan namangingani bagasmu sayhodo pujion nasida sela. Maktua ma halak ia di bagasako hagogo onna ia rohana sida di bagasa menuju dalan natigor. Akan nau bodo surura pertangisan ibana do di bahin mualna kabe maguli pasu-pasu nasida. Lam leleng, lam gadado, gogo nasida, pai matol khas nasida, tu jolo ni debata di Sion. Ale Adonai debata Sebaot, sai tangi horma tangi akon, sai tangi ma, ale debata ni si Jacob sela, lobu nami doho ale Adonai ale debata, asi maroham, tatap mabuhi ni Mesiasmi. Ai domenga dosa dari dia ke alamanmu sia 1000 hari na asing tagona do dipangido rohaku si jaga pitu au di bagas ni debataku asa baengan dia ka udung-udung ni pangjahat. Ale debata Adonai do bataku do mata niari ai debata Adonai do mata niari do lombu-lembuku di leon Adonai do asini roha do hamuliaon dang di holit na denggani dia kana bukcuma pangalau. Ale Adonai Zebaot maktua majolma na makaposa tuho.